Makakigtot mo dyan, naktabakad. Kulaat motlatan ang nagisangpot iti babae dito'y balay. Wen nga rod lakay, nalabit, makantyawa nun kadagiti kakasinsin na. Kanayon da ngamin nga ibaga malakayanan abaro. Un siguro Kit napananan nga. Impasyar na tinobya na kadagiti kakasinsin na. Mapanakanu'yam amo kadakwada. Mapala siguro ipasikat dyan nobya na. Tanay, kasla nakagjakpa mo eh. Nagpintas di kayan ayat na ba? Bayamlatan Katno ko na ang mga sawan, adakan kwa na daytan lakay. Sapay ko matamaanusam ti panagbiag mi dito'y lugar mi balasang ko. Nalpasan ti kasaryo kin ni Robert nga anak ko. Isuad ito yan balay mi ti pagnaudan nyo. Nanang, di kay madanagan. Nairwama kitirikat. Pasensyakan tanay, mannalon laeng ti anak ko. Ngam di ka madanagan, taagtagibalay ka laeng. Di ka mapan ijay talon tapno saan ka ang umisit. Ala, okay lang ang kanyak, nanang. Kaya't ko atulungan ti asawa. Ay nasaanen balasang ko. Kaduan naklaangan dito'y balay. Sigurado adi na kamitla palubusan ye anak ko nga agtrabaho iti daga. No kasta, masikugan ti asawa manakaw. Wala nang. Kagap-gapo mi di health center. Nasurukan ang makabulan ti sikog ta asawak. Kasta aya, ay nikat mayat tanagsikog adagos. Wan nga rodanang. Adanton apo kuyo kanyak. Nasaya at matno kasta anak ko. Robert! Robert, tumay ka man! Robert! Mapan kan iti ayan ti asawam. Ano samno kasta nga agpambar. Tagagangay ti aginaw ti kasta. Wan na lang. Kabagays, adan ni Robert. Awan, napan ijay talon. Apay aya kabagis. Ay, ada ko maibagakan kwa na. Ada nga min apaplayan di ka anakam para abroad. Katagkurang da pa iti kadwa. Ang mga no kayat ti anak mo. Anya, ay kasaritam to ngam numalumpay asumangpet. Awan di manugang mo aya. At dadadita silid ta. Inakmampay nga rod kita anta anak na sa akto agawid. Tagsubli akto manan numalam kabagays. Saan kan nga agabroad, Robert? Panawan da kami kadi iti anak ta. Awan kadwami dito eh. Dananang kantatang ti kadwayo kini baby dito balay, mahal. Saan da kayo abay-bay ang dananang? Saan ka din, nanang? Wen, adda kami mat akabalay mo balasang ko. Saan da kami kumapanawan? Ala anak ko, di mo ipilit ti umadayon no saan akayat ti asawam. Maikawalakit di iti ipapanaw mo. Bakit? Saan da ang makaurnong no diyak agabron? Amumat ang makitaltalong kami lang. Barang napintas tigasat ko yabron. Kat makaurnong tayo ti pagbalay ta. Kan pagadal to ti anak ta. Kasla jak kabailan na mayadayo ka kanyak, mahal. Kabailam day ta, mahal. Kastala iti damo. Ngampatsik ang mairwam kantumot lang. Gundawayak da ito yung oportunidad. Tadamang tulong kanyak. Orasyak, nasakit mo't para kanyak ti maisina kada kayo itanak ta. Ngam kaya't kung amin nga ipaayan iti napintas ang masakbayan ti anak ta. Bakit? Nanang, agawid kami pa'y kani baby iji lugar mi. Inakipasyar ti anak ko iji balay. Ha, ay katuan balasang ko. Kaano ti subliyo? Jak pa'y amo, nanang. Sige nga rod, tainak tumang puros itiyawid mo anak nateng kan prutas. Hello, nanang. Awan ka di pa dagita agina? Awan da pa'y nga rod anak ko. Jak nga bin makontak ti cellphone da asawa. Jak makasarita. Naku na nagayam, anakapsot ka no ti signal ti cellphone ijay lugar da. Isumot lagayam Ang mga no paawid ang dagijay.
Di ka madanagan, tano makasangpot dan. Awagan kanto adagos, anak ko. Agyaman nak, nanang. Hello, balasang ko. Naimbag ta na awagan ka. Hello, Nanang. Apeng imawag kayo. Inyag ko ngamin ti cellphone dito ayan ti signal. Damagak la kuman, no kaano nga agawid kayo, balasang ko. Do abulan mo tin, adi kay nagawid ito eh. Kailiw da kayon iti apo ko, may. Kwa, di na kami matpalubusan nga agawin. Masakit ngamin ti amak, Nanang. Kadwa ka ni Nanang ang mga sikasukan kwa na. Kasta ka de. Ay, kaano kayo nga ta makaawid nga, balasang ko. Into no may alawas siguro, Nanang. Sige, urayan da kayo, balasang ko. Agawid kayo, no agimbag ni abalayan, wan. Wan, Nanang. Sige nga, Rodan. Bye. Asino jay kinasarita mo ti cellphone? Jay manugang talakay. Damdamagak no kaano nga agawid da. Inton umay alawas ka no. Ngam saan pa'y asigurado. May kawa siguro O mga minon di anak ta. Nalabig. Mabae nga agnaid dito at di nakadwa ti anak ta. Hello, nakong. Hello, nanang. Nawaga kong dasawa. Kat, anyat ko na nangay. Saan da pa mag-aawin? Ta agkasar ka no ti kasinsin na. Ha? No kasta, saan na masakit ti lalaki a katugangam? Saan, nanang? Nasalon at ni tatang. Anya? O sige, nanang. Tada pa ramidag. Umawag ak tumanin no madamdama. Bye. Bye, anak ko. Ne, apay ngay akas jay. Saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Nalin arason ti saan da panagawid dito'y balay. Naglawag mo't di imbaga na kanyak, amasakit ti amana. Baka limok magmat ti manugang ta naggapo di lugar da. Wen nga ron. Maguraga. Malagip ko idi insikog na ti apo ko da. Kas jay ti kalukmag na ide san aya. Ha? Nanang, ibatik ni baby. Ada papanak. Ha? Papanam. Kung gumatang akiti diaper kan gatas na. Mabait ka laeng, mga nagsangit ni baby, anak. Wen, tatang. O sige, mapanakon. Bakit? Nango mo. Nagbanglo arimwar. Yung kadigdigos na. Nagpapintas ito hostaw. Nagkiting pa ijabado na bakit? Tilamadmadlaw mo alaklakayan. Mas dawak lang kami na. No kaano anaganak. Sa kasjay ti istanti pa nagbarbado na. Rumwar aming anak alamang itibagina. Ay na, sumanangit ya pukutan bakal. Ay nawon nga rod lakay, sa pulen na ti inana. Awan mo nga milon di manugang ka. Inawaga mo na ya. Ay na, itay pa'y ngaw awagak, ngam di na sungsungbatan ti awag ko. Idi kwan, naidip mo ti silpon na. Anya, ay una yan. Uray kumanuag tiks mo. Ay sublatan nakman amang isala iti apo ko talakay. Naktangan akon amang isalsala kun ko ana. Malalala, iyag mo, ti apo ko ta. Nanang, agawid akpay di lugar mi. Ha? Ikuyog mo ni baby? Saan, Nanang? Agbati pa'y laang. Ha? Agsubli ka adagaws? Wen, Nanang. Ang makitan to. Basta umawag ak to no kasano. Hello, balasang ko. Siya akong tinang sungbat dito cellphone ni nanang yaw. Patpaturugan na ni bebe. Okay lang, tatang. Ibagak la kumaadyak pala makaawid. Ta masakit man ng tiamak. Awan mga sikasukan ko na. Kasta aya. Ay, kuwan
O sige nga rin, tatang. Bye. Bye! Ay na, auntie, saan ang pudno ang nagawid di manugang yung ijay lugar na? Ha? Anyat kayat mo asawan, Mila. Katno kanayon ko ang makita ijay ilim eh. Di nak ngamin am-am mo di manugang yo, auntie. Ngam siya, am-am mo. Mabiit na ang taipakitak tiladawan na iti cellphone ko. Inalaak ida itiladawan kat. Oh, dahil man ni, kitain nyo. Ha? Huwag ngagpaiso. Aguray ka. Masikog ka di. Wanan ni. Adda ka kibkibin na alalaki. Wanan ni. Kabit na lakit di dayta. Ha? Kanayon ko ida makita ijay ilimi nga agkuyog. Kat iso nga imayak, taumay ko ipakita daytoy kada kayo. Apay nga'y akas jay tar aramidan ti manugang may. Hello anak ko. Hello, nanang. Pangkasiyo. Pagawitan yun, tasawak din na balay. Kasi matanak mo eh. Kasano apagawitan me, kat adamat nga ruden sa bali akadenden na anak ko. Sukunan yun, tasawak, nanang. Pangkasiyo kuman. Sige, sige. Basta idyam kumamot nga ruden ti aginom iti arak dita, Wala, basta sukunan nyo, tasawak. Pagawitan nyo, nanang. Diyan kami makontak ti cellphone na. Sige, anak ko. Ha? Ape nga da kayo dito'y nanang? O may dakasukunan balasang ko. Pangasim, agawid tayon ije balay. Oo, kita umto'y anak mo. Kailiw na kan. Sorry, nanang. Diya ko nagawin. Adan anak mi ka ni Jimmy. Iso na iti umba kita. Ha? Kasano nga rudan to'y anak mo? Da kayon ti makaamukan ko na, nanang. Uray tadamot ten anak mi ka ni Jimmy. Diyak matan ay ayatan ta anak yo. Iso nga gawid kayon. Kat jakon agsubli ije balayo. Anya? Inayat ka, itinapulno. Nga mapay ngay narawid mo, di kastoy kanyag. Anak, agin inom ka manen. Manipod si mangpat ka manipod abroad. Kastalatan kar aram ito man ako. Nailangan sa mo. Awangas na lang. Tapos ba, may liliwag ko di sakit tinagam ko. Nagsakit. Tinaramid asawa kanya. Nagsakit na lang. Ala, aklunum kumanti amin, anak ko. Awanin ti maaramitan ka. Jak maklo na lang. Jak kabailan. Ay, tagta asawa. Numaboy pinalawan na ka. Apay, nalang. Mangan ka, nanak ko. Nagkutungkan. Tadi kamat mangmanganan. Aun ganas ko mga nanak. Tinasayaat. Subuan kawan. Ala, agnga nga ka, anak ko. Saan ang mabalin, adi ka mangan? Tamaapektaran ti salunat mo. Nanak. Agnga nga ka, anak ko. Saan kumaanatang kanti ulong? Tauray anyat mapaspasamak. Jak ipalubos ang mabisinan ka. Tadyak kayat ngagsakit ka.
panunutom ko mati anak mo. Kasapulan na ka ti anak mo. Isu nga isublim ti sigod a kinaganay kay mo anak ko. Apay, asino tinapatpatagkan ka, di balang kantis nga asawa wano ti anak mo. Ha? Patib kerem ti pakinaak mo anak ko. Di ka kumapailuyos iti ladingit a marikriknam. Adda si ti Diyos anak ko. Isu ti pagkaptam, tapno agbalin ka anatibker amang saranget kadagiti pannubo. Adumteng iti biyag mo. Daddy, syakti kalaingan ni Jay classroom mi. Ha? Talaga, anak ko? Daddy. Wow! Kablahawang ka na ron, anak ko. Ay na, naglaingan to, anak ko. Kismar. Daddy. O sige, agpasyar tayong to kadalulugan, Luna. Tayong to ag-swimming, anak. Yes, makalanguyak manan. Ngam, saan tayo kadwa ni Mami? Makumikom ti naman ako. Ado ta si kasuan na. Ay, naminsan laang ngamin anakitak ni Mami. Ala, sa nabali, anak. Taintan to pasyaran, ijabalay na. Ay na, nagadutin nyo korda medal mo, apo. Lola. Ay na, congratulations, apo. Naglaing ka. Thank you, Lola. Nangang, agawit tayo. Sige, anak ko. Kablaawan ka, anak ko. Ha? Anak ko, ay nadakkel ka na. Katpun no gayam tinaidanon kanya kanalaing ka diti pagadalan niyo. Mami. Pakawanan na kuma anak ko. Ado tinagkurangakan ka. Robert, sorry. Pakawanan na kuma. Kinapuno na. Nabayagan na pinanawan na kami ni Jimmy kadagiti upat nga anak mi. Anya? Amok nga wanan pasat ko di tapusom. Ngam kayat ko lata nga ibagada ito eh. Ornusan ta kumanti amin kadata. Agsinublyan ta kumapara iti anak ta. Tinasayat. Sana dito ti pagsaritaan ta. Agsarita tanto dudwata, Nalin. Ladingitak, Nalin. Ngam, awanan panagayat ko gan ka. Amom no kasano, may nayat ka di, Nalin. Awan amo ka nagbasulak. Dilaang amo ka nagkurangak kan kay di. Kat ti presensyak. Uwan. Sikat tinakarik na kiti nagpayduma apan nagayat. Nakasingsingpat kan nakadungdung mo kaunay kanya kiti. Uwan, Nalin. Ngam sinayang mo day ta panagayat. Mapakawan ka. Ngam lading itak. Jakun may subli ti sigod na panagayat ko kan ka. Awan ka din. Nagbati nga uray basit. Awanin, Nalin. Isa pasensya ka lakuman. Ibilang talangin ti tunggal maysa kasagayam. Para iti anak ta. Ni, anyat orasan nga maumpalat na luto ang makan. Sapay mabisina kun. Ay na, pasensya kan anak ko Amumot ajak makaluto. Matumba agmat nga min no pilitak ti tumakter. Ururayak ni tatang yung agapoy di bangkag. Taiso ko matagluto nga mawampay mat. Ni manang doon ang amin ngay. Apesan nga iso tagluto. Ay na, amumot nga dadya ka anakam nga awiran na. Kanayon laday tatirason na. Tapnosan ngagtrabaho dito nagtibalay. Makauma. Berna, anak ko, di ka kumagsaw iti kasta. Amom, narigat nagtrabaho dito nagtibalay. No anda ubeng. Nangruna, no kasya di na kayat ti paidiso.
Kung konsintin yun tumat namin di siya babae. Kat no nagsadot. Makikita mo't anak ko. Ano nakaturog dyan anak na. Trabaho na amin dito nagtibalay. Iso adi ka kumamot aglablabos kan kwa na. Pangaasim, Berna. Apay nga gungungot ka, anak kaw. Mabisinak! Mga anak ko mga mawang magayam na luto amakan. Ay niya, dahil ti pagungong tam. Kaya mabalin ba't ngagluto ka iti kanam? At damot ni Manang doon na dito balaya. Iso kumamot din na tagluto. Awa mo tararamidan na. Ay na, amo mga dadya ka anak am nga awir na. Uray kayat na nga agasikaso dito nagtibalay, di na maramid. Gaputag sangi mo di anak na, nukas di panawan na. Uno, pasublat na iti sa balay. Ay, dayta ka na yung tirason na. Makauma talaga. Saan ko man anagan anak, no kastamot lang, iso ka na yung tirason na. Tapno maliklikan na ti marami dito balay. Anya? Oh, apay akas ti lang ang bakit. Di ka matagtagar eh. Ada ka di pare ko? Lakay. Nangag ko amin na saritaan da tatangkan ber ng ading mo itay. Ha? Anyat nagsaritaan da aya? Diyak nga nakaluto itay. Gaputa kas taon ni asangit ni baby. Isupay lang din na si Kasok. Ngam simmangput ni ading mo nga awan na luto amakan. Kat ni, kas taonay mo tinapungtot na. Sakit siyak ti pagpupudutan na lakay. Anya? Nakunana ni baby aka na yung tirason ko. Tapno sa anak ka no at tumulong iti trabaho diti balay. Ay na, Diyos ko aya. Di nalam mo tirigat at anak na. Makitkita namot nga ubbaek ni baby nga agtrabaho diti balay. Italang matadyak nakaluto nga adun na sa una. Ay, una yung tikabsat ko. Sana nasayat da dyan yung bagana. Ala, bayan. Siyak ti makamukan ko na. Bagbagak tikabsat ko. Berna, ading ko. Di ka kumamat aglablabas ka ni Manang mo adona. No adda maaramid dito balay, tumulong ka. Manong, Rumbang lang nga sursurum dagiti trabaho dito nagtibalay. Ken may sa, nadamag kong adan kaayan ayat mo. Kasano nga, no makiasawa ka. Awan pa mong atrabaho, o di ka babain. wen manong. Jak kayat agapulang ka dagiti maaramid dito unag tibalay ti makagapo, iti diyo pagkinkin naawatan ka ni Manang mo. Taam mo mat, nga daw awir na. Unay kamatan manang dona? Nagipulong kagaya mi tikabsat ko niya. Ha, si kalang arudan kawan mararamidan na diti balay. Si kapay tadaganas ng agipulong. Berna ading ko. Pasensyakan. Naibagak dahito ka ni manong mo. Gaputa kayat ko kumapalagipan na ka. Palagipan? Wen kayat ko nga minasursuruang matagiti trabaho diti balay. Di ka kumagong unget no kasdi nga adupay ti matrabaho. No di ka tumulong ka kuma. Kanayon nga minati cellphone mo latan ti gem mo. Anya? Siyak pa niya talaga ti pangibagamit ti kasta? Ha? Nagturad ka mat na babae? Si kalang arudan tinaykamkamang kada kami? Rumbang kumamat nga ramidam dagita? Anya? Anya nga ti kayat mo? Da kami tagluto para kan ka? Kasta ka di? Agbayin ka mata? Ha? Anya matan? Tunggal sumangputak dito palay. Agkaywara ti diaper kas kadanya pa di tawara. Ay na, pasensyakan anak ko. Saan na nasango ni Manang mo nga imbasura? Tanay, agsangsangit siya anak na. Ha? Kanayon lata na kasta tirason na. Makauma na talaga. Aglablabos ka na. Nalabos una yan dahi tapa nagsasaw may papan kanyak. Berna. Ni, pudno mata. Kanayon matlat na nga irason mo dahi anak mo. Tapno isula ka na yun ng tikiga, ma'am. Gaputa di mo kaya tagtrabaho dito nagtibalay. Talagakit ya sa dut ka? Anya. Awanan kay tibayin, Berna. Siyak pa'y ti pagsawami ti kasta. No amom la kumatirigat tadanak na. Sapay la kumatainton si kanto tagpamilya. Saan mo to mapadasan amin dagita na isawang mo kanyak? Saan nakakaskan ka agarampang? Saan nakadarasudos? Itian nyaman di ta desisyon ko. Iso nga mok tararamidak. Kan, oray makiasawa, awan bibiyang mo. Anya. Dahito ti tandanam.
Jak tupulos maipadakan ka. No saan ka kumagarampang, di saan ka pa naganak. Di awan kumapay tilapad. Tapno maaramid mo amin na nasken nga ramidam. Aglablabas ka anak ko. Di mo amaw no adya tirigat yada anak na. Iso adi mo kumapagsasawan ni manang mo aduna itisan arumbeng. Pudno matibagbaga katatang. Isupay lang ti husto aya. Ay, irespetom kumamit Saan ka akasta? Isurusuro na kalangarodan ngamsong batang pay lang iti baribat. Makauma dito abalay. Siyak man langan ti pumanaw. Anya? Agdan na kami latan kanibuy akaya na yat ko. Naimbag pa'y di balay da, tatunggal mapanak ijay. Nadalos ti masang putak, asikas wanda kiti husto ijay. Sana kasla dito balay. Manipod imay day tado na dito'y. Kaslamutan baboy tagnanaan. Makauma! Anya? Masikog ka kunan? Wan, babe. Masikukak. Diyak amo, no. Kasano nga ibagak ka dananang kantatang. Mabutong Ako jak pa nakasagana iti dayta Berna. Ado pa iti arapa po iti biyag. Saan nakaraman dayta? Iparagrig mo langan. Anya? Awanan kay tibain? Kalpasan ti amin? Kasto ti bagam kanyak? No di na kami takderan itagbalin nga anak ta. Adakan ka dayta. Ngampulo sa di mo makita ti anak ta. Iti uray ka anuman. Tandaan am dayta. Amang ano di mo amo. Asaan apabor da mamakan papakan ka? Bukod mo mat akapanunutan amakidin na kanyak. Sana ya? Saan ka mat apinilit? Anya? Saan na kaya da mamakan papa? Tikaskan ka nga agin babak nang. Agasa may takas kala donya dito'y balay. Awan amom at trabaho. Ultimo aginaw iti pinggan. Anya? Iso ano siya tisi ka? Agawid ka ni Jayan nyo. Ado pa'y tinaskan apaka kumikumak. Berna, manon nga aldaw ti bado ti anak mo dito yan nakababad. Nga maging gayta, di mo pa ilan na ilaba. Ay na, sigurado anaangot dagitan. Dagito'y daya permetlaan dito'y ngagkaywara, isimpam Ay, pasensya kay pailangan, jak namin maibati ni baby. At ngamin ngagsangit no kas di ngay disok. Berna, di ka kumanagan anak ka, tap no makalaba ka. Ha? Manang dona. No di mo kumanapan insaksag, ti bagay mijayan ni boyakayan ayat mo. Di saan ka kumakastay ta? Pakawanan nak ko mamanang dona. Amo ka naglablabosakan ka. Nagisawang iti saan arumbang may papankan ka. Ngam na amiris ko itandag iti biddot ko, manang. Nasayaat no kasta. Rumbang lama amiris mo Nang runak at si kalaang ti tumakder nga ama kan inaday ta anak mo. Manang dona. Ita, marik na mo no kasano karigat tagbalin nga ina. Di mo marami dagiti banag akayat mo nga aramidan. Nang runa no kasta naririta anak. Ultimo panangan, di ka makapangan iti husto. Gaputag sangitan ni baby. Manang. Amom, jak amo no anya ti ibagak itaken ka Berna. Numaasyanak wano ibagakken ka agunggunam. Gapoy ti panaglablabos mo idi kanyak. Apay ngagsangsangit ka anak ka. Mababainak ngamin ka ni manang dona itan, tatang. Mariknak itan dagiti nagbidto tagiti kalabas. Panagkunak. Adda pa yan narigrigat ti mapaspasarak itangam ni manang dona. Impagarup ko no kas jila ang kalakat agbalin nga inangam saan matkayam. Masaya at nakaamiris ka anak ko. Ita, amo mong tirigat yada anak na. Nagrunakan ka, gaputas si kalati tumakder akas amaken inati anak mo. Ad-adda narigrigat. Tatang. Manong Jeffrey, pakawanan nak ko ma. Gapo ka dagiti magbaga kiti kalabas. Amok, ado dagiti na ibagak kontra kada kayo. Nang runa ni manang dona. Ading ko.
Naamiris ko ita na sana nasaya at dagiti pakpakitak kada kayo. Agyaman no kastadin ko. Ket nasaya ta nakaamiris kan. Sapay la kuma tasanan na maulit pa iti amin. Ken sapay la kuma tamang rugi ta. Ket nasaya atin tilindangan nyo iti asawa. Uwan manong, no itakot dinak pa'y napakawan ni Manang Dona. Mawata. Ngam, saan ka maumang agkid daw iti pamakawan kan kuana? Ay, ita, mariknamon ti kasi tirigat ni Manang Maduna ide. Idi basit pa iti anak na. Nanang, narigat, saan aya? Di mo maarami dagiti kayat mo nga aramiden. Ultimo mangan, di mo maipamaysa iti oras mo ti kankanab. Gaputad dati ubeng, agsangit latan nga uray madama ti pandangan mo. Nanang, no agdigos ka, may sa minuto laan. Di mo pa'y masangot agsagaysay, kanaminen. Nariga ti trabaho ti maysa nga inaanak ko. Kanayon ka mabambanog. Ay, sapay ko matasaanan na maulit pa iti kasi ti inaramid mo iti ipag mo Saanan, nanang? Naamiris ko ang makapasakit kayam itirik na ti kasi tinaisaw-sawang ko kankwana. Nasayaat no kasta anak ko. Laglagi pam nga amin na sana nasayaat nga ibagam. Nang runa, no pakasaktan jay tao, namnamaem agsublintokan ka. Kat ad-adda pa'y anarigrigat ngam tinapadasan na. Nanang, naibagak day ta, gaputa, ni Manang Maduna, nasaya at tinagtungpalan da kan ni Manong mo Jeffrey. Agtintinulong da para iti anak da. Angam si kangay, pinanawan na ka ti ama ti anak mo. Nanang, gusto kayo iti dayta na ibagayo. No daytoy man tinaipaay adusak, gapo iti kinadakas dagiti imbagbagak. Aklunag. Kat isumatan ti rason wano makagapu ti panagbalbaliw ko. Asino dagiti kakadwa ni Arnold nga agin inumay Jerwarli tang anak ko. Dagiti kakadwa na ang pulis, nanang. Kan apay akasla madandanagan kayo. Kasanaw, kasla saan ang mapagtalkan dagiti kakadwa ni Arnold? Anya? Naluto ka din, di pulutan me, litang, bakit? Itay pa ilang karurayan me. Dandanin, Arnold. Malutluton di pulutan nyo. Okay. Mabiit man lang. Apay kas lang madandanagan ka. Ada ka di pa kadanagan? Nagdanagak lang amin itay nakangag kami kininanang iti kanalbuong. Anya? Kanalbuong lang, nagbutang kayo? Maragsakan lang amin dagiti kakadwa. So, nagpaputok na. Anya? Awan di rin ba nga pagdanaga? Bakit? Awan ti gyera mapasama. Nag-aawitin na kita kakadwa. Bakit? Saan ka di ngayon bagak nga agdigos ka? Madamdama akto ni Agdigos, Arnold. Aginana akbiit. Nagado nga minti inaramid ko ang nagmalmalam. Anya? Nabarbartak ka. Maala, mapankan ijay silad kat maturok kan. Anya? Umay ka ba na? Anay ko! Di mo mas ang titakyan ko, Arnold. Masaksakitan na. Saan ko manatangkan di ulam litang? Aramidam ti kayat kuno kayat mo na sayat ka, ha? Di na ko mapilitan iti kayat mo ang mapasamak, Arnold. Nabambanog ka. Saan la dahil tatiramidat ka? No di mo pagganti kayat ko. Nawatam. Ada ibat ko anak nga si daan nyo, anak ko. Kapuros dagito'y anatang. Iparabaw yulatan di talamisaan, nanang. Payakas laawan gaganay gayam, litang, ha? Anyat na pasamak iti pingping mo. Limitam mo. Ha? Awan day tinanang. Di yulatan ikaskaso. Anya asan nga ikaskasaw?
Naglitam day tabing-ping mau. Anyat napasama ka nakaw. Kuha, adalasan mi ang nagkinaawatan kini Arnold idirabi ina ng isuan akabil na. Anya, tiyawanan ba in alalaki? Kabailan na kagayam akabilan? Nana, Idarom mo ti asawa manakaw. Saan arumbang ti naramid na ken ka? Naglablabas day dya tao. saan nanang? Mabutangak amang idarom kan kuana. Anya kumangay ti pagbutngam. Idarom mo kit di ti asawam tapno agnakam. Tiyan mo mo ta. Kadyak nanggag dagitim bagbagakan ka itay ni nanang mo. Litang. Arnold, Patasang tagdarom. Takas kay kanyak iti inam. Maaramid ko ti kayat ko kada kayo itinam. Iti ka nito nga gipulong kayo iti barangay. Arnold, Tamdanganam dayta. At iti kwarta litang. Gumatang ka kadag iti masapsapul iti balay. nagadumot din a kwarta day tag-ig ka, Ma'am Arnold. At dayta ka manin ako naklitang. Di ka nagdamag. Awatam kid din ti kwarta tayong ka gumatang iti abastor iti balay. Arnold, Alamon! No kayat mo, gumatang ka pa iti baro akawas mo. Mabangkag pa siya, Regimon. anya, Di nakman mulagatan na kasta. Di ka kagyaman ta do ti kwartata. Santa mabisbisinan. Pasensyakan ka na kiting bagbagak edi namin sa ngal daw alitang. Awan intensyon ko saktan tirik nam. Arnold, Lambing ko lang tayo jay. Kaslad di nakamam mo. Ay ayatan ka. Sana nga dakas nga asawa. maturog tan. Ad alaman tirabi, ad apay gutim inton pikan. Sana pahinga agtugla pa. Bakit? Ay na nagbanglo ti asawa kita. Maturog takit din, Arnold. Rabi iuna yan. Umay ka man kindi. Sika talaga, Arnold. Ay ayatan ka bakit? Jak ambo no anya ti sawag litang anak ko. Apay ka din, anang. Adan samot kurkurang ti asawam. Ada bagbagtit na ti kayat ko asawan. Apay ka din, anang. No daduma, natangsit. No daduma may, nasingpet. Kan kabarbaruman nga inisuman nakitay limaba si Jabalay. Anya, Nagpakadapay kidi kanyak ama pa nagtrabaho. Kaslaawan dakas ngay naramid na ken ka. baybay anyo latan, nanang. Nagkid daw mo't iti pamakawan kanyak idirabi. Anya, Wan, nanang. Iso abaybay anyo latan. No anya ti madmadlaw yu itakin ni Arnold. mas daawak lang amin anak ko. Saan amaaw-awatan ti ugali dya asawam? Umay dagiti kakadwak dito balay na madamdama bakit? Agluto ka itinaimas apulutanin mi ha? Wan, Arnold. Ken ay, di ka agsuot iti nakiti nga shorts. Diyak kayat nga da sa bali ang makakita iti gurong mo. Anya, Agpalda ka iti nagayad. Agbado kay ti lawlaw. Tapnosan ang makita ti sukog ti pamagim. anya ka din day tanga ibagbagam. Naisami ti babae dagiti kakadwak. Diyak kayat asika ti pagpantasyan da. Arnold, Naglagi pang timbagak, nay. Ala, agluto ka iti pulutanan ni. Taumayan dagiti kakadwak, ha? adto yan ti pulutanin nyo, Arnold. Agyaman ang bakat. Wala, agsubli ka dago sa tiyo nagtipalay. Tarasam. Wan, Arnold. Apay ang pinapanaw mo ang dagos ti asawam. Inyawatam ko may ti inuman na nga arak ah. Saan nga gininom iti arak ti asawa, pare Dennis? Basta ka rin. Among pare, nagpintas ti asawam. Nagamo ti rupa na. Anya? Ibagam lang, nung nauma ka ni ti asawam, ta sublatag. Anyat kinunan? Sublatag ti asawam, no dimon kayat ko na. Awanan ka iti bain. Apay nagtalo ka nga eh. Natimat! Apay at tinungpanak, Arnold. Anya ti basol ko. Saan ka di nga imbagakan ka adi ka agpasiksi iti sangwanan dagiti kakadwa ka pulis? Anya, jak matinaramid day ta.
Tinungpal ko mati kayat mong agbado ak itinagayad apalda. Kan nalawlaw a kamiseta. Anya ka din ti mapaspasama kan ka, Arnold. Agselosak. Diyak kaya't apagpantasyan da kati sa bali. Arnold. Ay ayaten kalitang. Diyak kaya't amaagaw na kati sa bali kanyak. Itay pelaki kita na Arnold, pare. Apay? Masakit tinagam ko ken ko na Rizaldo. Tsak magustuhan ti panang danog na kanyak. Basta aya. At tanto aldo kanyak na tatao. Nawaya pa'y ita ngagpag na pag na. Nukayat mo siya kung timang trabaho, pare. Anya? Pagurayak lang tinapinta sa gundaway, Rizaldo. Sampay nga ita, ti panang likidar ko ken ko na. Kasanon ngayon maulan na ka. Agpanunot nga na imbag, pare. Anya? Agpada kayo nga dati serbisyo. Nasiglat ni Arnold, pare. Sana ka mabutang ken ko na. Nuko naman nasiglat. Nasigsiglatak. Ramwag tinapasama ka dyan lugar yung kabagays. Nagiti pa yan pulis tinagaapa. Ay, kabutbutang. Kabagays. Imbis ada Arnold timang protektar ka nagiti tao iti lugar yaw. Isuda mati pagbutbut nga nagiti tao. Saan mo't ngamin apules kat dakas ti ugali da. Mairamraman laang dagiti nasaya ti aramid na apules. Sa bagay, husto ka kabagays. Adaw, nagiti mapagtalkan apulis. Ang madalat tama, nagiti dakas ti aramid na. Pampanunutek ni Litang akaanakam kabagays. Kanayon adangran ti asawa na. Anya? Mabutang mat nga rod nga agdarom ni Litang. Tamangan kanunudakas ti aramiden ken kwa na ti asawa na. Ha? Ay, alangan na baybayan na akabkabinin na ti asawa na. Mati kabagays. Pakawanan nak. Nung nadangran ka man ng litang. Nabigla lang. Iso ang aramid ko tikas jay. Arnold. Sana na maulit na jay bakit? Saan ka napasakitan? Adon adaras nga imbagam day ta kanyak. Ngam ulit ang matlat na. Isong rot nga kid-kid dawak man iti pamakawan mo. Promise. Talaga saan na maulit na jay. Arnold. Awatem latan ti ugalik. Nung daduma. Diyak malapdan ti bagik ngagpungtot. Sa anak matadakas nga asawa kahit. Arnold. Litang, ay-ayatan ka. Kaya't kang arakupin iti nairot. Mailiwak manan kan ka. Nya ti planong, pare. Ibagang malago sa kanya, tak numalpas si parikot mo. Di ka kadiagganat, Rizaldo. Masapula planado ti amin. Amok ti burik dahil nga Arnold. Agagatirin ti ramay ko amang kalbit iti daytoy, pare. Relax. Dumteng tulap ta dahi ta panawin. Saan aya nga dati illegal nga aramid da nga Arnold? At damat ta talaga. No kasta nga rod, at damot mawawat na nga uminto, nga aggapo kadag iti sindikato. Sigurado rin ta, Rizaldo. Umay kakit di. Mapantaman na ginom. Kaya't ko tag-relax. O sige, mapantangan rodan, Boss Dinis. Nagaduman ng tibilbilangam a kwarta, Arnold. Nagkapunta kita a kwarta. Di ka nagdamag bakit? Di mo latan ikaskaso ti makit-kita. Basta awak lang amin. Takanayon nga ado ti kwartang. Gimatang kapayan iti baro a motorsiklong. Ay, magidasar ka man iti pang malaman ta. Mabisina. Itay pa'y anak ka itasarak iti lamisaan. Si kalaangan ti maururay amangan. Alarad. Makantan. Itay pa ang mabisina. Awan ka di tinadlaw mo, anak ko. Apay ka dinanang. Anya ko matimadlaw ko. Jay lugan ngay madayaw. Itala ang amakitak day jay alugan. Itay pa'y nagparada iti saan unay nga adayaw. Ha? Ururaya ka rumor jay driver. Ngam awan mo ti tao arimwar. Kaslag palpaliew. Anya? Sabalit agparparik na kanyak liitang. Nalabit ang nagpaliiw jay nakalugan iti kotse. Arnold! Abi
nga, palto-paltog ka iti angin. Maiparit day tangar aramidem. Inton kwan adda nang i-report kan ka iti pulis. Asino ko mati makayaturad na mga report kanya? Mabutang da mga report kanya. Agawid tan Arnold, nabarbartek ka. Mabutbuteng lakit din dagiti kaaruba kan kagapo iti aramidem. Ang bibiyang ko. Madiday tangar aramidem. Mabalin ka ang makaswan iti kastang aramidem. Tanag mo na yan. Awan ti makaiturad nga gipulong. Kabutang kita. Anya? Mabutbuta nga kabagis. Adda nga minsabali amadmadlaw ko. Anya na itamadmadlaw mo kabagay. Pasaray makakita ak iti tao, asaan kumot nga am mo nga agpagnapag na iti paraangan. Ha? Kasla, ada palpali iwan day dya tao. May lasin mo kanina dya tao? Diyak may lasin launay tirupa na. Gaputan nakakalugong ken naka-face mask. Patyak kasabali a tao day jay. Kabisadok amin a tao iti lugar may. Agan anad kayong arod kabagay. Ang mga no sabali ti panggap na dya tao. Ang mga no kayat na tagtakaw. Wan kabagis. Kanayon kami nga agan anad kanilitang nga anak ko. Ay, nay, sana kun ngagbayag. Patuloy kaon. Ngala kabagay. Agyaman na kitintid mo a prutas kan natang. Sakto ba ti umay mangitulod kan ka iti sidain nyo akarnay. Ipauragak di may sa ababoy ka. Ikan kayo mag iti libre asidain niya. Pasensya ka, no naladaw ako. Oh, paya nagbayag ka na gawin. At nakadilalaki ma. Anya lalaki asasang Arnold. Awan lalaki. Agpuno kalitang. Lalaki ti kinasinarak mo yung chindanan niya. Saan apod no day ta Arnold? Dahil tinandanam. Iti ka nito amaamuak nga dalalakim. Dagas ka kanya. At iti mo na bayan, Rizaldo. Maalam to ti pakabuklan ti bayan. Inton may san analami sa bangkay na diyang Arnold. Awan ti parikot, Dinis. Naadal kumutin ti amin. No kasano ti pananglikidar ko ni Arnold. Kaya't ko na dalos ti pananglikdar mo kan ko na. Di ka agimbati iti ebidensya. 100% anadalos ti trabaho ko, pare. Saan ang agdadamot kastoy, pare? Ti kalitad ti trabaho. Ngala, si kangarudan ti makamukin ko na. Agsinatan dito, ita mga dapay makadlaw ka data. O sige, basta na ito ti may panamnamakin ka. Maamam tulatan, anaidasayan ni Arnold. O Arnold, kumusta? Kumusta ko ng kanya? Uy, kumusta ka ko na? Uy, dumakdakkel ti tiyan mo ah. Siguro, adon tinaliksab mo ang kwarta, manipon ka na iti illegal a pagsusugaran na niya. Ah. Jack kaya ti tinorti saom, Dennis. Aganad ka. Gapoy ti kasta pa nagsasaom. Saan saktagan ang Arnold? Sika, tirumbang nga akanad. Aniya. Amangan paikit no dahil tuwin ti maudi a panagsarita, kan panagkita ta. Aniya. Asidiga kaw iti balay dalit ang akanakak. Nagnaako na awan mo't malunga naka-tricycle. Inay tuludan iti sidenda karne ti baboy. Ay, kartinag pa iti magna. May lasin ko na nakatakder iti abay ti nakaparada akot say iti adayo apasay. Anya tiraramidin na itaatao di tao. Kasla dapat urayin na. Tumalang kiyaw. Like, sumungan ang nakamotorsiklaw. Ha! Pinaltugan natin nakamotorsiklaw. Dayayag, pinasiwot ng tikotse na ngayon madayaw. Awanan ni Arnold, nanang.
natayan ti asawa. Ay, una yan dayto yan napasama. Kabagay, na matangak tinapasamak. Anya, Diyak mo ting pagaraw. Adi kaya mo Arnold ti urayin na apaltukan. Amok ti rupa dyan ang paltoken ko na. Anya. Talo alawas kalpasan tinapasamak iti asawam na kumagaragaw ng ti suspect kat nakabalod da isan. Walang kakadwa na mutlaang ti mastermind. Day agnagan iti Dennis. Uray na di Arnold nga asawam. Karaman mo't lagayam ka iti illegal nga arameg. Iso matlagayam anagado ti bilbilangan day di Arnold akwartana. Nagkapo mo lagayam iti dakas day jay akwarta. Nagpulumot lang ti asawam litang. Kung saan na nagbalin na nasaya at nga asawa ka ka. Kaputa pinaspasaktan na ka. Uncle, Adaw ti basol ti asawam. Nagbasol iti lintag. Kang runan ti amin. Dakkel ti basol na iti Diyos.